Horas marihamu amanami dohot inanami, nani haholongan itu hatta, Yesus Kristus. Pajupang musehita marhite sada program, ima sulu-sulu do hatam. Na pinatupani Gospel Light for Indonesia, ia ausad diri Evangelis Simajutak, manang somal di Jolekson Simajutak. Songon nagabirinungan dihita di bagasan sadarion, ima nanienit sian buku Lukas, bidu onom ayat 45. Songon mahatan di batamad dok, akka hadinggano do dirukari halak na dinggar roha, sian pakal na dinggan na di bagasan rohana. Jalan na jahat do dirukari halak na jahat roha, sian najat na piniop nahian. Ay ia ina manggohi roha, matuaido dihatahon pamangan. Ido sahatna, jala songon nagabe tema ni renungatta ima ahado na tagohi di rohatta. Dihamu amanami do tinanami. Totu ganup-ganup jabu adong matong sampah. Jala somalna di luar doon tong sampahon alaniaha. Alani muap don non tong sampahon. Alan tong sampahon inganan ni akka sampah. Isarana molo mulak kita sian onan manang sian pasar. Akka bukus ni dekke bukus ni manuk bukus ni situ horotta tabolok matusi jala merbau dui molo dung piga-piga com. Suang-songoni molo di bagasan jabut di bagas tabi. Totu akka nauli na dinggan ido naing tabay di bagasta. Isarana songon perabot manang purnitur naing manian akka na dinggan. Akka naso dinggabe akka naso bubi tarpake tabolok kodo. Suang-songoni do amang inang nang rohatta. Akka ahado na adong di bagasan rohatta. Alana songotong sampah nakingan. Akka sampah do di isini, jala akka sampahon dung piga-piga joman non gabi muap do. Suang-songoni ma molo rohatta, akka ahana adong di bagasan ditikina anon ruar matutu. Aslina ahado na adong di bagasan. Ay ido hatan ni batama dokon. Akka hadinggano do dirukari halat na dinggar roha sian pakal na dinggan na di bagasan rohana. Jadi rohat taru pakalna alani i asa taparati-ati homma ahadona tapa masuk tu bagasan rohatta marhite-hite paru laut tasiganu pari ahadona tapa ula-ula di zaman waingon zaman teknologi internet handphone hampir ganu jolman waing adong handphone na marhua do hamu amanginang tuaha do dipake hamu handphone munai mar Facebook kamu aka ahado di ida hamu di Facebook molo mar YouTube pamu aka ahado di ida hamu di YouTube alana akana di ida munai amanginang ido laho bongatan non laho masuk tu bagasan rohamuna tu bagasan pikiramuna jala ditikina anon ruar mai sian pakatayon ruar mai sian pangalaho ruar mai ditikina. Alani ia manginang. Ta sulik kiti joro hatta. Ta para te-ate hojongulutta. Akka ahado. Na tapa masuk tu bagasan rohatta. Nadinggad do. Manang nasudinggan. Mulu nasudinggan totu ruaran non akka nasudinggan. Alai mulu nadinggad do. Totu ditikina ruar ma. Akka nadinggan. Dihamu amanami do hotinanami. Mulu taguari madiritan waing halak Kristen. Si ihuton Jesus. Naing maniat tutu. Akka nadinggan. Akka nauli. Ima na adong di bagasan rohatta. Dohot akka ima. Tagohi rohatta. Asa mulu ditikina. Ruar ma akka nauli. Ruar ma akan nadinggan. Songon na tarsurat di bagasan 2 Petrus bidutolu ayat 10. Alay lamgadda madihamu asini roha dohot panadaon dituhatta Jesus Kristus.
si paluay. Di iba na mahasangapon nang nuaing nang ro di saliling nililing na. Dihita amanginang natagwari dirita halak Kristen, natagwari dirita si ihuton Jesus, naung makaposi Jesus Kristus, damgad da mahita tutu. Dia sini rohado panadaon dito hatta Jesus Kristus. Lamgad da mahita tutu, dia kanauli nadengkan napasonakon rohani debata. Dohot akaima manginang tagohi rohatta. Asa marmulia matututu hatta debata marhite ngulutta. Sai debatama mangurupi hita. Amin.